Ua ntej tshaj plaws ces nej mus nkag rau nej lub app uas Play Store na, nkag rau Play Store ces nej mus sau lub npe tias Xoj Xais Plus na yom. Sau tau los ces nej muab nws download tiv tab tias tau los tag ces nej mam li pawj rau hauv ces nws yuav muaj qhov tias qhau xu la npau. Ces nej nkag mus rau qhau xu la npau ces nws yuav kom nej sau nej tus npawb xov tooj, sau nej tus npawb xov tooj rau tas ces nej nyem qhov daj daj hauv qab no tias xoo la has OTP na yom, ces lawv yuav xa tus la has OTP rau tus lej tuaj rau nej na, ces nej mam li muab tus lej ntawd coj los nyem rau hauv tag ces nej kos rau qhov tias yws yas na, yws yas tag ces nej mus nkag rau lub nab taj app los ces nws yuav tawm nej tus npawb xov tooj rau saum no na. Tawm rau saum no ces nej nyem ntawm nej tus npawb xov tooj no rau hauv ces nej mus sau nej lub npe, sau nej lub npe rau tias tag ces la has pub nej nam ces nej yuav sau ces yuav tsum sau yog tus kuv tso ntawm no na, yog tus 87435846 na, nej sau tus no rau tag ces nej mam li kos qhov tias npas thwm no ces tiav lawm na, ces nej mus tawm npas thiab mus yuav lej lawm xwb os.